perpulungen ni Tuhan Yesus mejuah-juah man banta kerina. Pendeta Andari Ismail i bas bukuna seri Selamat Pagi ngataken, cerah mendungnya hidup keseharian tergantung bagaimana kita memulainya. Adi kita medak erpagi-pagi, minter kita jungut-jungut, berjut ayonta, ntah merawa-rawa, hampir dipastikan maka kegeluhenta sada wari e la kita ndatken sejahtera. Tapi, dikune medak kita erpagi-pagi, sioge Kata Dibata, ertoto kita, rende kita, ipastiken maka kegeluhenta dem alu keriahen, sukacita, dame sejahtera. Nginget kai si nikataken Pendeta Andari Ismail enda, maka kami pendeta-pendeta GBKP Klasis Jakarta Kalimantan nehken Kata Dibata arah renungen pagi setiap jam 5 erpagi-pagi. Banci enda ibukandu i bas YouTube GBKP Klasis Jakarta Kalimantan. Renungen pagi enda peganci-ganci kami mabaisa pendeta-pendeta si lit i bas klasis enda, janah enda imulai wari pepagi. Ula lupa menaken wari si pepagi. Banci jumpa kita i bas YouTube GBKP Klasis Jakarta Kalimantan. Gelah alu bage kita ndalani kegeluhenta erpalasken Kata Dibata, malem ateta, sangap kita, simpar pasu-pasu Tuhan man banta. Salam sehat man banta kerina. Mejuah-juah.